Mesti. Sing dadi majalan nyonnyot, sing lén nyonnyot. Bang harus nyonnyot kéto majalan. Do madan nakeh lah. Do kéto nakeh. Oh, iya, nang cak ukud berarti. Cak siu berarti, nah. Majalan di bawah gini, gini. Ini nama nak adi. Dong idup ciné pang kéngkén bena majalan. Pang lah wibawa prabawa patih pesu. Ada patih nyelisih not ini. Tapi cak cakul teras lawan lah. Do patih wasing. Oh. Kita tak ke patih. Cakep. Cina ngudiang angkab-angkab dori cara dongkang pentil. Patih matalang taring, idang majalan ke gitu. Nang coba mau burung anong karung, Pak. Aduh, patih burung anong karung. Gitu lho umpamane gitu. Sejaban iya lah. Nggih. Tuh, patih mondong karung. Né madan patih sembakau. Apa nu patih sembakau tuh? Nawang patih sembakau. Apa né madan sembakau? Sembakau selem badeng kotot. Yén cai lantas, ci madan perak cetu. Wéh, Toto, malah ada. Duit kéké. Tawang ci cetu. Perak. Cenik tua. Luan, luan cenik tua. Awak dadi parekan da pas liu nyemak gaé. So di puri menék nyuh nang korbah wai kéngkén kal ngedénang.